Hi everybody, welcome back to my channel. Today we're watching Sweet Tooth Good Dentist episode 10. I am excited and nervous to be here. And yeah, I wanted to take a minute to address something that happened over the weekend with this show. Not with me, but just a conversation that I saw happening. There was a very sad clip of Mark at his birthday event being very candid about how he feels the show flopped. And I would like to say something directly to you and to whoever else is watching this. Mark and Ohm are not the issue with Sweet Tooth Good Dentist, in my opinion. I have noticed, and because I work in marketing, I do a lot of analysis. And something I've noticed is that TV series that are comedies, at least in my opinion, don't trend online as much. And this is a struggle with most comedies. Except Abbott Elementary. And this is just a trend I've noticed. This is just something I've noticed. I don't know if it's 100% true all the time, but that is something I have noticed. It was also on a platform that not everybody, can afford. But again, this would not be a conversation if trending wasn't so heavily emphasized as what makes a series successful. So I want to take a moment to say this. Just because a show is trending doesn't mean it's good. Just because a show is not trending doesn't mean it's bad, okay? Now, I have some problems with Sweet Tooth Good Dentist, so we've talked about them here before. And, but my issue with it is not the cast or their performance, okay? My issues with this show are rooted in the Yada/Gug situation. And also, I feel like they needed to work on the plot a little bit more. But I'm having fun watching it, and so are y'all. At least, or you're having fun watch me watch it. So yeah, I don't know. I just wanted to take a second to address it. Because trending has become a part of this world, right? And I think in some ways it can be really detrimental to artists in their performance, because what an artist should have to worry about when they're in a series is their performance. Not if you're trending on Twitter, in my opinion. I hate that the marketing works like that. And yes, you'll be like, Brindley, I see you on Twitter. You participate in trending. Yeah, I do. Is it my favorite thing in the world? No. But you'll notice what I normally do during trending is I will participate directly related to the series. I don't normally play trending games. Sometimes I will if I feel like, there's certain, you'll notice I participate in trending a lot for certain pairings because I'm really passionate about helping get them visible, which is frustrating that that's what I have to do. But that's what I can do for them, okay? But I do participate in trending for shows because it's fun to me. I like to record my thoughts on the internet and post them. I like to do that very, very much, okay? You know this. You're watching me on YouTube. So yeah, I do that, and you'll notice, but what does frustrate me, and this is where the whole trending thing and I come head to head, and this shouldn't be controversial. When I click on hashtag Sweet Tooth Good Dentist episode 10, I should see posts about the show. What frustrates me is when I click on something like that and then I see everybody say what their birthday is. Can we at least make the trending game related to the show? I don't know. These are just all questions that I have. And yes, I participate in trending. I'm a good sport. But I think it's being really detrimental to these artists. And I think, I don't know, both Mark and Ohm have made public statements. This Ohm, not the Ohm I talk about a lot on Twitter, have made public statements that makes me feel really this should not be their problem. GMMTV, it should be GMMTV's problem. The script and the marketing, that's on GMMTV. It's not on Mark and Ohm. Now, there's some actors who take marketing very personally and they like to do it. Let's all say who. Aston. He loves to market for his show, and I think it's working, and I think it got a lot of people to tune in. A lot of Inter fans especially. So yeah, everybody has their own thing, but that should be optional. Heck yeah, that Aston is doing it, but he shouldn't have to, you know what I mean? Anyway, so to Mark and Ohm, if you're watching this, which you're not, but I want to say this. I've really enjoyed your performances.
I really have. You two have great chemistry, and I hope that you guys get a chance to showcase it in a series that its plot is a bit more cohesive, and maybe even one that is a bit more serious, because I know you both have the chops to do so. Okay, so before we get into the reaction, make sure you are subscribed, give this video a like, and if you would like to support me further, check out my Patreon, which is linked down below. Without further ado, let's get into Sweet Tooth Good Dentist episode 10. Okay, also my outfit for today is, I don't know if I've worn it for this series before, but it's bright colors, and because it's Pride Month now, I think that the colors on this kind of look like a certain pride flag. If you know which one, tell me which one it is down below. Anyways, okay, let's keep going. Okay. Cao Tong was such a pleasant surprise. ไฟแดงมาชนพี่เจ๋งพี่ก็เลยสัญญาตัวเองว่าพี่จะทำทุกอย่างเพื่อรักษารอยยิ้มนั้นไว้แต่วันนี้พี่เกือบทำมันพังซะเองพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยพี่แค่เป็นห่วงว่าเขาคนนั้นจะทำรอยยิ้มแม่พี่หายไปคือพี่เจแม่งคิดคูใส่กูเว้ยทำเป็นไม่สนใจงานวันเกิดกูเลยจะจัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ให้ตอนพี่ไปทำบุญน่ะเดี๋ยวซองอยู่เก็บห้องให้เมื่อกี้พี่ไม่ได้พูดว่าไปทำบุญ I forgot about the birthday surprise. Oops. เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะน่าจะกลับมาสักบ่ายI really like that sweatshirt. It looks like a picnic blanket. ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ He's so suspicious. บ๊ายบาย จะเอาเทียนไปปักเค้กวันเกิดให้เจเหรอ Did he just get caught? มาได้ไงอะ พี่ก็เอะใจอยู่แล้วว่าทำไมซองถึงให้พี่สอนทำเค้กให้ พี่ก็เลยแอบแวะมาดู แล้วก็เป็นอย่างที่พี่คิดจริงๆด้วย ขอโทษที่ต้องโกหกนะพี่แต่ผมก็ไม่รู้แล้วว่าจะให้ใครช่วยจริง Aww. ๆถ้าบอกพี่ไปตรงๆก็กลัวพี่จะเสียใจอะคนที่เสียใจอ่ะไม่ใช่พี่หรอกแต่เป็นเจ้าของวันเกิดอย่างเจนะฮะ Yeah. He doesn't know though. I think the Cao Tong's character died on his birthday. Okay, let's see if I've gotten good at guessing where the theme ends. Darn. That would have been so cool if I'd gotten it right on the first try. พี่อยากให้เจเป็นคนเล่าเองมากกว่า เล่ามาเถอะพี่ผมไม่อยากเป็นคนที่ทำให้พี่เจเขาต้องเสียใจอะวันนี้เจไม่มีอารมณ์มาฉลองวันเกิดหรอกเจไปทำบุญกับแม่ที่วัดทุกปีไม่ได้ทำบุญวันเกิดนะแต่เจไปทำบุญให้พี่ชาย I knew it. I knew it. เพราะวันเกิดเจเป็นวันที่เจสูญเสียพี่ชายไป It's really sad. ผมเหนื่อยมากแล้วอะไม่ว่ายังไงพี่ก็ไม่ลืมเขาสักทีงั้นผมขอเป็นฝ่ายลืมพี่เองดีกว่าโอเคป่ะ If Yada does not get back with Bipor, Sweet Tooth Good Dentist, you're over. You're all like, Brinley, you just had such a really nice message at the beginning for Mark and Ohm about how you've enjoyed the show. Yeah, I will take it all back if Gug and Yada end up together, okay? Except I will not take back the nice things I said about Mark and Ohm and the rest of the cast who have done a great performance, and Gug is doing a great job at making me dislike him. Oh, his actor's name. Yeah, you knew what I meant. Okay. She's so pretty. This is awkward. อากาศดีนะครับ กักเป็นแฟนใหม่ของดาเหรอ Oh.
ตรงเกิน Don't lie to her. ทำไมพี่คิดแบบนั้นนะครับ ก็เห็นช่วงนี้ดาวเขาลงสตอรี่กับน้องบ่อย That could just mean they're hanging out. ๆพี่เข้าใจถูกไหม ไม่ใช่หรอกครับ ผมไม่ได้เป็นแฟนกับพี่เขาผมแค่พยายามจีบพี่เขาเฉย อ๋ออืมขอบใจนะ ที่ยอมบอกพี่ตรง ๆงั้นผมขอถามพี่ตรงๆบ้างได้ไหมครับ ที่พี่ถามผมแบบเนี้ยพี่ยังชอบพี่อาดาอยู่ใช่ไหมครับ Happy Pride Month to me. Yada and Bipor are getting back together. I knew wearing my shirt, this shirt today would be good luck, okay? I kind of think it's giving the vibes of the lesbian flag, don't y'all think? I knew this would be good luck. Except I really had no clue, but I also hoped at the same time. Yay! ๆใช่ ผมขอถามพี่ตรงๆเป็นครั้งสุดท้ายนะครับทำไมพี่ถึงทิ้งพี่อาดาไปเหรอครับ ใครบอกว่าพี่ทิ้ง I knew it was miscommunication. เราเลิกกันเพราะดาวต่างหาก I think y'all need to run back the tape from me a few weeks ago, or last week, or the week before. I feel like I might have cooked. My optimism cooked. พี่เป็นคนบอกเลิกก็จริง แต่เพราะว่าเขาเปลี่ยนไป หลังๆเขาก็แต่ทำงาน พี่เลยเป็นฝ่ายเดินออกมาเอง เขาจะได้ไม่ต้องลำบากใจ ผมถามได้ไหมอะพี่ทะเลาะกันเรื่องอะไรอะ ก็แค่เขากลับไปคบกับแฟนเก่า So there's a huge misunderstanding. ที่ผมเข้าใจอะไม่ใช่แบบนี้เลยนะพี่ แล้วแบบไหน Wow, he's doing the right thing. Gug, maybe I like you now. Watch me have to take that ต้องไป back. ถามพี่ใช่ไหมว่าทำไมเจถึงเลิกกินขนมหวาน ไม่ใช่เพราะว่าเจเปลี่ยนใจไปเรียนทันตะหรอกนะ แต่เป็นเพราะว่ามันเกิดปีนั้น แม่ไม่ต้องรอพี่เจ๋งแล้ว ให้เจเปิดเลยไหม เดี๋ยวพี่เขาก็กลับมาแล้ว เค้กมันไม่วิ่งหนีไปไหนหรอกนะ I'm gonna start โอ้ย crying อยากกินแล้วว่า because it's cow tongue. นี่ไง พูดถึงก็โทรมาเลยเนี่ย อยู่ไหนแล้วลูก แม่บอกพี่เจ๋งด้วยนะ ถ้า10 นาทีไม่ถึงเนี่ย เจไม่รอแล้ว Jay, you could not have known that he would die. ไม่เป็นไร แม่เป็นอะไร And it happened on his birthday. That's a tough. แม่ร้องไห้ทำไมอ่ะ แม่พี่เจ๋งทำไม พี่เจ๋งเป็นอะไร เขาไม่อยู่กับเราแล้วลูก เขาไม่กลับมาหาเราแล้วลูก If I had to map the plot of this show, it would be them fooling around for a lot of episodes. Not the kind of fooling around that in a dirty sense, but them being silly billies for a lot of episodes. Then finally getting together. Then they both are resolving family conflicts.
conflicts within themselves or conflicts with their family directly, like the mom. Now, this works in some series. I think I'm wondering why so many people. I mean, I also feel like the script is not the strongest, but do I have fun watching? Yes, and that is really what this channel, or at least my reaction series, are about, is, you know, being open and honest as I'm processing it, right? And then I make a lot of review content on my TikTok, which I'm also hoping to bring those reviews here as well in a longer form. But I wonder what it is about, because sometimes people love things that don't have a plot. You know what I mean? Or like don't have a very like strong plot. So I'm wondering, why is it that they didn't feel connected to this? Is it the streaming service? Or is it, because like, for example, I was very excited to see these two paired together because every other performance I've seen them in, I have been, you know, impressed. Like in A Boss and a Babe, and in Last Twilight, Mark in Last Twilight, you know, Mark in My School President. Like, so I'm wondering, was it the fact that they both are new to being shipped together? Is that what it is? I don't know. I'd be interested to hear someone who can analyze this from a more bird's eye view would have to say, because right now I'm just in episode 10. I'm sure once we have the full picture, because I think there's one more episode, right? Maybe not. Maybe this. No, I think there's 11. I don't know. Don't quote me on that. We'll find out. We'll be able to tell if this is the finale. That's really rough. To quote Zuko, that's rough, buddy. I love cow tongue. They didn't eat it. They just let it get moldy in the fridge. That's going to make me cry. Stop. I don't want to cry. Is he going to eat it and get sick? Dude, don't eat it. Look how moldy it is. You know, there's like cake preserving services y'all could have done. เค้กไม่น่ากินได้แล้วอะเจทิ้งนะ เดี๋ยวแม่ซื้อก้อนใหม่ให้นะ วันเกิดเจปีหน้า แม่ไม่ต้องซื้อเค้กแล้วนะ เราไปทำบุญให้พี่เขาดีกว่า หลังจากวันเกิดปีนั้น เจก็ไม่เคยจัดงานฉลองวันเกิดตัวเองอีกเลย เจคงอยากให้วันเนี้ยทุกคนคิดถึงพี่เจ๋งคนเดียวก็พอ ที่พี่มาวันเนี้ยเพราะพี่อยากบอกเรื่องนี้ให้สองรู้ Now, fine. I'll give a little critique. I do not like that the person that revealed this to him was Dr. Jimmy's character. I think this was such a narratively important story. It would have had more importance coming from Jay. But that's not on Mark and Ohm. That's on who? The writers. Yes, chat. ส่วนจะจัดงานฉลองวันเกิดให้เจต่อมึงพี่ซองเป็นคนตัดสินใจเองนะ ว่าไงครับพี่เจ พี่เสร็จธุระแล้วนะกำลังไปส่งแม่ที่บ้าน แล้วเดี๋ยวรีบกลับไปหานะจ๊ะ จุ๊บๆครับ What is he gonna do? งั้นเจกลับก่อนนะแม่ อ้าว ไม่อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนเหรอ ไม่เป็นไรแม่ เจต้องไปทำธุระต่อด้วยอะ เดี๋ยวแม่ขอเบอร์อู่ซ่อมรถหน่อยสิ
รถแม่เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวนี้สตาร์ทไม่ค่อยติดเลย งั้นเดี๋ยวเจไปเช็คให้ ช่วงนี้แม่ก็ใช้รถเจไปก่อนแล้วกัน ไปนะ She's so sweet. I like her. Wait, นั่นไง is this is this the same house? I feel like they filmed something else in this house recently, but I could be wrong. Oh. You gotta make a decision. Honestly though, that Jay's birthday trauma aside for a second, that's a really sweet thing to do. Like, I don't know. When I was in university, someone once did this for me where they decorated like my dorm room essentially for my birthday, and it was like so sweet. So I think like if Jay was okay with celebrating birthdays, this is a really like harmless idea, but we're gonna have to see where his boundary falls and what he's gonna do about it.เจอะไรอ๋อหิวว่าไปหยิบขนมในตู้เย็นให้หน่อยดี ปกติก็หยิบเองได้ไม่ใช่หรอ เอาก็อยากเป็นแฟนบ้างไม่ได้หรอไปเร็วหิว กินอะไรอ่ะ อะไรก็ได้ครับ อะไรก็ได้เหรอ Oh, did he leave a cake in there? Yeah, he did. ซื้อเค้กมาด้วยเหรอ He might appreciate it. ลืมเก็บเค้ก ไหนดูสินี่เค้กพี่อ่ะ I actually don't think he's gonna be that mad, to be honest. คือซองรู้ว่าวันนี้มันเกิดพี่เลยจะเซอร์ไพรส์อ่ะแต่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าพี่ไม่ชอบงานวันเกิดซองเลยเปลี่ยนแผนแทบไม่ทันนะ I miss cow tongue. Sorry. I just miss him, okay? Okay. Maybe it's tone. Because, like, while I'm enjoying this, I feel like the tone is very different than the first 3 to 4 episodes. ขอโทษนะพี่ But I'm enjoying it nevertheless. สองพี่มีความสุขกับมันได้ใช่ไหม Wow, he made the right call getting him a birthday cake. พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ปะ มีได้สิพี่
Yeah, I think you should be allowed. I think it's what your brother would want, to be honest with you.ยิ้มให้ดูหน่อย เอาสนุก Yada's facial expressions are killing me. She's like, I regret being in this room right now. Yeah, she's not interested in Gug. That cake looks good. Come on, Mr. Dentist. Looks good. I wonder what flavor it is. I can't remember if they said it. I've never eaten a cake like that. I think it'd be fun to eat a cake like that. You just tear into it. Also, why are we experiencing this in montage form and not hearing them? Dang, I want cake now. Shouldn't though. Oh my god, maybe this is a stylistic choice because you know who also did a semi-long montage the other day? The last week's episode of Boys in Love. They did. I didn't have an issue with it. I'm just saying, maybe this is like a style thing now. Oh, he's drunk. เจงั้นเดี๋ยวเรากลับก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวกูไปส่ง แต่ขอเก็บของแป๊บนึง เฮ้ย งั้นเดี๋ยวเราช่วย พี่กลับยังไงอะครับ ผมได้ลงไปส่งไหม ผมไปมินิมาร์ทพอดีอะ ก็ได้ โอเคครับ I love her outfit. I hope she turns him down. I have a feeling he's about to ask her out again. Or maybe... มึง กูขอบคุณมึงนะ I think he also might be about to tell her about Bipor. Who knows? I would love it if he told her about Bipor. Gug, you can still redeem yourself in my eyes. Please. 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 It's Pride Month. Don't. I'm filming this during Pride Month. I don't think this episode came out in June. When did June start? I don't remember. เฮ้ย ขอบคุณทำไม เราเนี่ยต้องขอบคุณ ถือว่าได้มากินฟรีเลยนะเนี่ย กูไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น กูหมายถึงที่มึงช่วยสอนน้องเขาทำเค้กอะดูก็รู้ว่าสไตล์มึงจะชัด นายรู้ป่ะ ที่จริงวันเนี้ยเราดีใจมากเลยนะ ที่นายกลับมากินเค้กได้อีกครั้งหนึ่ง Hope that the cake looked really good. วันที่นายเสียพี่ชายนายไป เราก็เสียเพื่อนกินนมไปเหมือนกัน That's sad. ขอโทษ ไหนๆก็กลับมาฉลองวันเกิดแล้วอะกลับมามีชีวิตเป็นของตัวเองสักทีเถอะ เราจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
แล้วก็ใช้มึงมาเป็นห่วงกูหึ เราไม่ได้เป็นห่วงนายซะหน่อย เราเป็นห่วงซองต่างหากคนที่ He's น้อง like, ซอง take เขา care รั of กอะ Sant. คือนายนะเจ ไม่ใช่พี่เจ๋งอย่างที่นายพยายามจะเป็น Wow. You know what? They say a good friend is someone who will call you out and raise you up. นายก็ต้องเลือก คนเราอ่ะ จะเป็นคนสองคนพร้อมกันไม่ได้หรอกนะ ไปนะ เออ พี่ผมไปถ่ายหนังมานะ แล้วเป็นไงอะนางเอกน่ารักอย่างที่เขาว่าจริงปะ พี่ Yeah. ก็ลองดูในจอมือถือเอาเองดิ ไหนอะไม่เห็นส่งอะไรมาเลย ก็คนในจอนั่นไง My poor still her background. Praise the pride gay gods. Thank God. Oh, I was so stressed. พี่ใบปอเขาบอกว่าเขายังคิดถึงพี่อยู่นะ Good job, Gug. I like you now. แล้วยังไงอะเขาก็เลือกแฟนเก่าเขาอยู่ดี เขาเคยบอกพี่เหรอ พี่ใบปอเขาแค่น้อยใจอะที่พี่เลือกงานมากกว่าเขา ป่านนี้แล้ว เขาจะพูดยังไงก็ได้ พี่เคยบอกผมใช่ปะว่าพี่ไม่ชอบให้ใครมาตัดสินว่าพี่ชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงอะ Wow, I like Gug now. He's calling her out. Okay, Gug, you know what? You win an award. I'm so sorry I trash talked you. Honestly, listen, I could not bring myself to trust GMMTV after what happened with the trainee. Okay? But I'm glad we pushed through this plotline to the end so we could find out if they were worthy restoring trust in again. And guess what? Apparently they are. พี่ก็ไม่ควรรีบด่วนตัดสินใครเหมือนกันนะ Damn, Gug. Speaking facts. ไปกับพี่หน่อย Come with her where? Is he mediating their fight? พี่อดาครับ รู้ไหมครับว่าวันนี้วันอะไร ก็193 วันที่เรารู้จักกันนะครับ Gug. ผมพูดตรงว่าผมเหนื่อยแล้วอะทำยังไงพี่ก็ไม่ลืมคนเก่าสักที ผมลืมพี่เองน่าจะง่ายกว่า Sapphics always win. Sapphics stay winning. ขอบใจนะกั๊กทุกอย่างเลย เข้าใจทุกอย่างแล้วนะ She's folding immediately. I'm so happy for them. They should have kissed. But I'll take this. My girls are back together. Yay! Gug, you did the right thing. I regret being mean to you, but also at the same time, I did not trust GMMTV. Oh, he's so adorable.
he gonna... Don't tell me that we're having an episode 10 curse. Is he gonna break up with him? No, they wouldn't do that. I love how some of his decorations really just give middle-aged mom, like the wooden letters that say, relax. Oh, is he gonna tell her? ว่าไงลูก ฮัลโหลครับแม่ นอนยัง ยัง มีอะไรโทรมาซะดึกเชีย แม่ เจไปหาได้ไหม มาตอนนี้เนี่ยนะ มีอะไรหรือเปล่า No, he's gonna get in a คิด wreck ถึงอะ or something. เหมือนเราไม่ได้คุยกันนานแล้วอะ เมื่อเช้าเราก็เพิ่งเจอกันไม่ใช่เหรอลูก Don't go. นาแม่ ให้เจไปหานะ อ่ะจะมาก็รีบมานะ แม่จะขึ้นไปนอนแล้ว โอเคครับแม่ เดี๋ยวเจรีบไป This is pretty predictable to me. I feel like something bad's gonna happen. Which, this is a comedy. They dropped the comedy in the past few episodes. So it's like, that's the tone shift to me. Yeah, or the car that needs fixing. Oh no. She got him a cake. I like this mom. You guys know there's another mom on a currently airing series that I have beef with. This mom, I like. Okay, that's what I thought. It's Mon's house. And the mother I have beef with is Mon's mom. It's Mon's house, literally. Right? Oh, he didn't get in a wreck. Oh, thank God. กว่าจะมานะมึงอะ Huh? รอตั้งนาน เฮ้ย Cowton? Damn, I really cooked. Not happy I cooked. Again, I think this is the tonal issue. I'm sorry to keep harping on this, but I've been trying to figure out for days. I think it's a tone issue. And that is a script issue, not a actor issue, because I think everyone in this show is doing a great job. ทำไมถึงเป็นแบบนี้ พี่อย่าทิ้งซองไปไหนนะ เฮ้ย พี่เจ๋ง พี่มาได้ไงอะ เอ้าคือนี่บ้านกูอะ ไม่ ผมหมายถึง You're dead. พี่โดนรถชนไม่ใช่เหรอ อะไรของมึงเนี่ย เอ้า แล้วถ้าพี่ยังอยู่ I love Cowtung's hair like this. GMMTV, if you're watching, keep his hair like this for Cat for Cash. Oh no, is that a comedy? I like comedies. Now I'm concerned. I don't want anyone to think they're doing a bad job. Unless someone is actually doing a bad job. But in this case, nobody is doing a bad job. Except maybe script writers. ทันตาอะไรของมึง มึงนี่น่าจะเรียนทันตา เฮ้ย ฝันร้ายเหรอ บอกแล้วไงดูหนังผีก่อนนอนอะ ฝันเหรอ ม
Is Cowton taller than Mark? ดีนะ I never considered that. Cowton seems so short compared to like first. Or are they like the same height? I never considered that. งานอะไรอ่ะ เอาก็งานตัวเองแท้ๆอะจำไม่ได้ไง Dr. Jimmy, he looks young, but not young enough to be a high schooler. He made him a little birthday croissant. That's really cute. Does she doesn't know about their relationship, does she? ทำไมไม่เข้าไปเยี่ยมล่ะ ผมแค่อยากรู้เฉยๆครับว่าพี่เจเขาเป็นยังไงบ้าง พ้นขีดอันตรายแล้ว แต่เขาจะฟื้นเมื่อไหร่ดีหมอบอกว่า ขึ้นอยู่กับตัวเจเขา พี่เจเขาเป็นคนเข้มแข็งครับ เขาต้องผ่านมันไปได้ She knows. เจเขาบอกแม่นะว่าซองเป็นคนไข้ของเขาใช่ไหม She knows. ครับ Oh, yeah. พี่เขาทำฟันให้ผม แต่ไม่ใช่แค่นั้นใช่ไหม I'll say something about moms. Because I love mine so much. Sometimes they just know. They can tell. And she could. ครับ เมื่อครั้งพ่อเขา แล้วก็พี่เขา ไม่มีใครกลับมาหาแม่สักคน คงคิดว่าแม่อยู่ได้มั้ง แต่ตอนเนี้ยถ้ามีใครสักคนทำให้เจกลับมาได้เนี่ย แม่ก็ดีใจ Maybe you'll help wake him up with your presence. I love that the conversation, I love that it's something I will love. And you know, having a story where you work through the parents coming to find the terms to accept the couple, you know, that's a very important story to tell because a lot of us queer folks have to deal with it. But something I also love is when a parent is accepting. I don't know. For me, for a long time, I was always so scared my parents wouldn't be. And so having, I don't know, I loved to watch stuff where the parents were just like happy for their kids' sexuality. So I like that that's not her concern. Her concern is her love for her son. You know, I think we need a balance of both kinds of stories. I think we need all stories, right? All experiences. Because our experiences as queer people is so vast and dynamic and ever-changing. Wow, this got serious really quick. ถ้าพี่เจเขารู้ว่าแม่รออยู่ เขาต้องกลับมาแน่นอนครับ That, I think, is true. He loves you, girl.หมอว่าไงบ้าง หมอเขาบอกว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับพี่เจครับ Mm.
wake up. Kidding. เจ๊ทุกคนเขารอนายอยู่นะไอ้เจ๊ เจ๊เร็วๆกดเรคคอร์ดแล้ว โอ้ยมึงก็ถ่ายไปเถอะช่องเรามึงขายหน้าตาอยู่แล้วปะวะ เอานะ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกินกับเจนะครับเย้วันนี้นะครับพวกผมจะมารีวิวนี่เลยแจ๊ดเค้กวันเกิดของเจนั่นเองนะครับวันนี้เป็นวันเกิดของเจนะครับผมช่วยทุกคนแฮปปี้เบิร์ธเดย์เจด้วยนะครับวันนี้ก็จะเป็นเค้กวานิลลาผสมท็อปปิ้งด้วยสตรอเบอรี่นะครับมึงไม่ต้องพูดเยอะหรอกกินเลยมานี่นะทุกคนเฮ้ยไอ้ก๊อฟมึงกังตีนกูเหรอมานี่เลย Happy birthday to Jay ไอ้ก๊อฟ Happy birthday เฮ้ยมึงอย่ามานี่เลยผมขอโทษครับ ไม่เป็นไร แม่รู้ว่าเราสองคนน่ะสนิทกัน ที่เจเป็นแบบนี้ว่าผมเองครับแม่ ผมขอโทษนะครับ คืนนั้นน่ะผมเป็นคนให้เจไปคุยกับคุณแม่เองครับ แต่ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้ครับแม่ Nobody should be blaming themselves. This was not a situation any of y'all could control. กัปตัน ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร แล้วเล่าให้แม่ฟังสิ ว่าเจอ่ะเขาจะมาคุยกับแม่เรื่องอะไร Well, I'm glad we didn't have a third act breakup because that would have been very frustrating. Y'all know sometimes with the third act breakup comes my least favorite thing in a GMMTV drama. Everybody say it with me. Y'all should know it by now. 3, 2, 1. Time skips. Time skips. That can ruin a show. Last Twilight. I love The Last Twilight, don't get me wrong, but I like to pretend the time skip did not happen. มันไม่เคยอยากอยู่ตรงนี้เลยครับ ที่ผ่านมามันพยายามหนักมาก Is he gonna give up being a จะได้ dentist? เป็นพี่เจ๋งอะทั้งหมดก็เพื่อคุณแม่ เพื่อให้คุณแม่ได้กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งครับ เจมส์ยอมใช้ชีวิตของตัวเองแทนพี่ชายของเขา Oh, แม้ว่ามัน he's จะต้อง having แลก trouble กับชีวิตเขาเอง sleeping? ก็ตามอะ I have trouble sleeping too. ตลกดีนะ เวลาแบบนี้แทนที่ซองจะคิดถึงเรื่องดีๆที่เราเคยทำกัน แต่ซองกับคิดถึงสิ่งที่ยังไม่ทำด้วยกัน That's totally normal for เรา someone ยั to ไม่ได้กิน do. ครัวซองด้วยกันเลย พี่ยังไม่ได้ไปเปิดตัวกับที่บ้านซอง มันมีอีกหลายอย่าง ที่เรายังไม่ได้ทำด้วยกัน ขนาดของความวันเกิดซอง พี่ยังไม่ได้ใช้เลย Oh, is it a candle? พี่สัญญากับซองแล้วไม่ใช่หรอ ว่าจะไม่ทิ้งกันไปไหนอะ You know that horse meme that starts out drawn really well and then gets messy at the end? Normally GMM TV shows follow that formula. But I think
if they had locked in and kind of kept a more serious, a dramedy tone, like what's happening right now, because dramedies, I'd eat up. That might have helped. I feel like maybe the shenanigans in the first few episodes were a little bit too drawn out. Again, I'll have more to say during like the actual final episode, because I think there's 11 episodes. If not, then I'll be giving them today. But I really do think there's 11 episodes. But at least I feel like that's, because I think the dramedy would have worked really well, especially because you have two talented actors like spearheading it. I just think the shenanigans would have had to wrap up a lot sooner. เจ้าของงานมานั่งหลบอะไรตรงนี้เนี่ยเอาเฮ้ยมีคนดราม่าเหรอ เปล่าซะหน่อย เจก็แค่ดีใจอะที่ทุกคนยังไม่ลืมวันนี้ Mark Pagan is such a physical actor. It's so interesting. Like when he's playing his younger self, he's very like fidgety and unsure, and then makes his performance วันนี้ไปก่อนแล้วกันที่คณะเขาไว้แจกเด็กอะ oh เหมาะกับเด็กติดหนมแบบมึงดิ พี่เจ๋ง เจทำอะไรหน่อยดิทำไมพี่ถึงเรียนหมอฟันอะ จริงๆก็อยากเป็นเชฟเหมือนมึงนะ what เอาดีๆดิพี่ พูดจริงๆแต่กูไม่มีเซนด้านนี้เหมือนมึงอะกูก็เลยเลือกทางที่ตัวเองถนัดดีกว่า ดีแล้วเลยพี่ being a dentist and a scientist and baking takes a lot of science, to be honest. ใครบอกแม่เขาภูมิใจในตัวมึงจะตายแม่เขาเอาคลิปที่มึงรีวิวขนมอะไปเปิดให้ย่าดูประจำเลยบังคับให้กดซับด้วยนะยอดวิวครึ่งหนึ่งของช่องมึงอะก็มาจากแม่นี่แหละ จริงเหรอพี่ เจคิดมาตลอดเลยอะถ้าบ้านเราต้องเสียใครไปคนนั้นควรเป็นเจ พูดอะไรของมึงมันไม่มีใครแทนใครได้หรอกนะ Sorry, I just love Cao Tong. I'm just very focused on him, and I apologize. ขอบคุณนะพี่ ขอบคุณที่กลับมา นี่เป็นวันเกิดที่ดีที่สุดในชีวิตเจเลยนะ Is it? จริงเหรอแล้วมึงไม่รู้สึกว่าเหมือนขาดอะไรไปเหรอ Sant. นี่หมายถึงอะไรอ่ะ ต่อให้มึงอยากอยู่ที่นี่แค่ไหนอะมันไม่ใช่ความจริงมึงก็รู้ กลับไปเถอะที่นั่นมีคนรอมึงอยู่นะคนที่มึงก็อยากกลับไปหาเขาเหมือนกันอะ Cao Tong playing wingman. Yes, you are. That's my Shayla. Good job. แต่ที่นั่นมันไม่มีพี่อะทั้งหมดเป็นเพราะเจเองอะถ้าวันนั้นพี่เจ๋งมันต้องรีบกลับมาหาเจพี่ก็คง นี่นะ It's nobody's พูดอะไรของ fault. มึงเนี่ยถ้าไม่มีวันเกิดเจอะพี่ก็คงไม่รู้จักการเป็นพี่เหมือนกัน ขอบคุณนะที่มึงเกิดมาเป็นน้องกูอะไปกลับไปได้แล้ว Oh, they're both just so talented. Watching a scene with them, making magic. Making magic. เจคิดถึงพี่เจ๋งอะเจไม่อยากกลับ Nick and Ray and another life. เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันไอ้น้องเว้ย Nurse, he's up. Nurse.
อโทษที่ให้เหลอนะ พี่เจ Well, that's the end of the episode. Let's see. ครับ Oh, there's an after credits scene. Okay, can I say something really cute? Someone warned me that there was no after credit scene in the episode of Boys in Love for this week, which I haven't watched yet. I will be watching it very soon. Well, by the time this video comes out, I will have watched it. And I just thought that was so sweet. Thank you so much for warning me, because y'all know I don't like to watch the episode previews, so thank you. Oh, it's an ad. เชิญครับ Sometimes I feel like these are very jarring when something serious is going on in a series and then the after credits ad is like very not. Like in Tempo, something very serious was going on and then there would be an ad for like hair dye. It would be very พี่ unserious. ไปเจอร้านหนึ่งใน YouTube มา น่ากินมาก พี่ปักหมุดไว้แล้ว We love me some Apple ร้านโดนัท CarPlay. ดูไบ ร้านขนมไทยโบราณ ร้านขนมตาล100 ปี นี่พี่ปักร้านขนมทั่วประเทศเลยปะเนี่ย Yes, he is, because he loves มี you. แฟนเป็นเด็กติดขนมหวานก็เงี้ย เอ๊ะ ร้านยิ้มหวาน กินทุกวันไม่เบื่อ นี่คืออะไรอ่ะ สงสัยปักผิดมั้ง Is that his name of his นี่มันออกแล้ว apartment? นี่ร้านยิ้มหวาน นี่หมายถึงซองหรือเปล่า ก็กินไม่เบื่อจริงปะล่ะ อยากรู้ก็ลองกินดูดิ Oh, งั้นวันนี้พี่ปักหมุดเป็นร้านน้องยิ้มหวานแทนละกันนะ you know, car scenes are now one of the things that I'm like, ไว้กินตอนสุดท้าย if you know, you know. It's like กินตอนนี้อะหิว after what happened in the next Prince. I'm like, we doing this in public? ไปก็ได้ We love me some Apple CarPlay. My car has it. Well, พี่ต้องข้างรักซองครับ nope. No spoilers. Okay, well, what did I think of that episode? I liked it. I think the tone has radically shifted, but I feel like I've said this before. And I kind of love the tone of the end, and I wish the entire series has been this tone. And I like comedies, okay? Don't get me wrong. Sometimes if the silly billiness is drawn out too long, the goofs and gaffs are drawn out too long, it can make, you know what I mean? But I like this comedy. I think it's, although I think my favorite GMMTV comedy is probably A Boss and a Babe. Yeah. Although we'll have to see how I feel at the end. Thank God Yada and Bipor are back together. That's what's really important. Kidding. But it's very important to me. Thank you. I should have placed my trust, but after the trainee, I was not looking to trust. I could not take that gamble again, right? And you know, two of them were at the scene of the crime in the trainee. They just weren't the ship, but they were both at the scene of the crime in the trainee. So View and Doug's actor Poon. It took me a second. They were at the scene of the crime in the trainee. So it did not happen to them, but they were there. So it was really hard for me to trust, but we persevered. I'm glad Jay is okay physically now. That was a little concerning, and I'm glad they are happy and healthy together. So yeah, if you enjoyed this video, please give it a like and subscribe and let me know what you thought down below. If you made it this far in the video, leave a blue heart or an emoji of your favorite dessert down below. And if you want to support me further, please check out my Patreon. To people who support me on Patreon, thank you very much for your support. I greatly appreciate it. And to everyone who watches here on YouTube every single week, thank you for your support as well. I truly appreciate it. All right, see y'all next time. Bye.